Inā te tukanga whakaheke tōtā whakaruaki tangata i whāia rawatia e Waikato Tainui kia riwha ai i a ia he papakupu e hāngai katoa ana ki tōna mita ake. Ko te ingoa o te papakupu hou nei, ko He He Puna Kupu, He Manawa ā-Whenua. E ai ki ngā mumu reo o te o te rohe o Waikato, ko te aronga matua ko te mau ki te oro me te puna kupu ake o Tainui waka, kia ora tonu ai i ngā whakareanga ā muri ake nei. I tae atu tā mātau manu kawe kōrero a Hānia Douglas ki te whakaterenga o te kaupapa. Ngā mokopuna a Te Arikinui Te Ātairangikaahu e hura ana i tēnei taonga i tōna rā wairua. Aperahama o Ihaka o Iharaira o Maata. He taonga e ora mau roa ai te tangi o te reo o Tainui waka. He whakautu tēnei i te karanga a te iwi, ā, kia whakakao i ngā tātou ake kupu ki tētahi pukapuka kotahi, ā, kia ngāwari mā, mā rātou, mā te hunga e ako ana, ā, kia pai tā rātou kapo ake i ngā kupu o ngō rātou mātua tūpuna, o ngō tātou mātua tūpuna. He puna kupu, he manawa ā-whenua. He kete pupuri i ngā kupu o ao, ngā kupu kōkōrangi me ngā kīanga o te rohe whānui. Ko tēnei pukapuka he kohinga kupu nō roto i a Tainui waka, ā, ka mutu ko ngā kupu katoa mai te waka katoa, kaua ko Waikato anake, ā, kaua ko Maniapoto anake, engari Mōkai ki runga, Tāmaki ki raro, Mangatoatoa ki waenganui, Pare Hauraki, Pare Waikato, Te Kaokaoroa, Pātetere ki te Nehenehenui. Kohikohia mai rā i ngā mātanga reo o roto i tō tātou iwi, ā, i roto i ngā, ngā kohikohinga kōrero a ngā iwi o roto o Pōneke i a taonga Sound and Vision, i kohikohia mai rā hoki e te ho ngā kōrero a ngō mātou tupuna, whēnei ana hoki ki tā Hēnare Tuwhāngai, i a Nora Pikia, ngērā o ngō mātou tupuna e, i ora ai i roto i te Kīngitanga, i ora ai te Kīngitanga. Hei tā ngā ringaringa me ngā waewae o te kaupapa, he oranga ngākau te rongo i ā rātou kupu e ora tonu nei. A ora mai ana hoki ngā kupu o nehe o ngō mātou tupuna. Ā, whēnei ana hoki ki tēnei kupu ko te rori karo. He aha tēnei mea te rori karo? Ka mea atu hoki, he kakara tērā. Kāre i ohorere ki ngā kupu hou i āhua rongo au. Ki te au te tika. Koirā te pai. Mā te kaumātua ka kite te tika o aua kupu raka ka hāngai ki tō hinengaro i te wā i a koe e tamariki ana. Ka hokona te pukapuka i tēnei wiki i te Koroneihana. Hei te Mahuru rānō ka hoko tūmatawhānuitia. Hānia Douglas, Te Karere.